as your friend. It is 19 months since I was there and held you in my hand. Tässä mulla on jopa kopees, järjekordne muskleit, nagu näete. Must on kindla peale minek. Started out fine, but now I'm losing focus. I try to rewind and figure out my motives. Cause I came here to find a little me time, yeah. But I can see her eyes following mine, yeah. Tere hommikust kõigile! Täna on minu lõpetamise päev ning ootan praegu tema, kes lendab vist täitsa esimest korda täitsa üksi. Ma pole kindel isegi. Aga ühesõnaga, ta on juba hiljaks jäänud ja meie rong läheb iga minut. I won't get it with you. Girl, I'm just being honest. Yeah. Kelle leidsin Taani lennujaamast? Ja sõidame Odensesse hetkel. Põnevil. Ikka. Järgmised tipud vallutada, kuulsite, jah? Running on sinuga. Jah. Ma ei tea, kus me oleme osalt öödes. Taanis. Odenses täna. Odenses, jah. Ja mul on lõpetatud! Jisa! Mari, tüttar! Yes! Yes! Kallis ole. Jaa. Ma ütlen kohe ära, mu ema proovis mind filmida. Filmida lõpetamise aeg tuli välja, et ta lõid kaamera teispidi, ta filmis ennast üldse, mille ma panen ka sisse muidugi. Aga mul ei ole lindil seda, kuidas ma ise lõpetasin, aga mul on pilte sellest. Ma ei jõudnud, kes te nii kähku jooksite lavad läbi. Jah, jooksime lavad läbi. Aga jah, paperid on käes ning... Jäi! Aga me lähemegi me nüüd sööme ja super ilus ilmdrek. Tegelikult on väga ilus ilmdrek. Ilus päev, ilusa tõtrega. Ilus emme on ka mul. Sest vaadagi, kus geenid tulevad. Eks ole? Loomulikult palun nagu ühte nägu. Jah, nägu jääd. Oleme, mis nagu veed. Olemegi. Jah. Sõbrannad teha. Ning lähme käime söömas kuskil ja võtame mingi kokteilid. Käime siin. Me tulime nüüd mojitot ja gin toonikut jooma, tähistama, tütre lõpetamist tähistama. Ja vaatasin enda just lõputööd ka või diplomati. Ja hinnete puhul ma olen täiesti keskmine õpilane Taani hindeskaalal. Ehk siis enamus hinded on keskmised. Nüüd kokteilid. See on üks imelikumaid momente, kui sa paned Odenses enda ema rongi peale. Ise jääd siia, kuna mul on lõpupidu ka väike veel, aga ema, kes
ei sõida, ei reisi üksi kunagi ja pole kunagi rongiga sõitnud niimoodi üksi. Ja ma panin talle täpselt punkti haaval nagu paperile kirja, et kuhu peab minema, mis kell rong jõuab, siis minu see rong, kui ta läks praegu, et see 6 minutit veel hilines. Ja mis tähendab 6 minutit liikus edasi, ma näitan veel aknas nagu 6 minutit! Aga loodavasti jõuab ilusti Kopenhaagenisse ja homme püüan ta uuesti kinni. Aga nüüd ma löön enda 2 tundi surnuks siin ja siis lähen peole. Mitte peole? Väiksel istumisele, viimasele kokkusaamisele. Hommikus kõigile, täna on juba pühapäev. Ma filmida ei plaani täna, kuid ma plaanin teha praegu lõpu eelmisele videole. Seda sellepärast, et ma eile filmisin 4 öösel ühe klipi. Kas viskame pilgu peale sellele või? Mul on hääl täiesti ära teist tulnud. Ja see klipp, ma eriti ei taha seda sinna panna. Aga ma saan nüüd, ma olen kuskil 4 tundi maganud ja ma saan kohe oma emaga kokku. Nii et, jah, ma loodan, et teile see video meeldis ning thumbs up. Ja antke märku, kas teile meeldis ja siis näeb juba teid järgmistes videodes. Ehk, minul on see videode tegemine nagu on, aga ma annan endas parima. Kui teile meeldib, siis ma naudin selle tegemist ja loodetavasti teen ka. Nii et näeb!